bella streamer, raga. The Warden of Element is now inside the protective field. It used to protect us, but not anymore. To deactivate the field, you need to enable the protocol on the three panels. The Warden probably knows what we're planning. Be careful. Switching to combat mode. Requesting updated instructions. Please refrain from rebooting me until the operation is complete. Probability of this meeting was low. Initiating surprise enjoy modes. With immortals. Extreme caution recommended.
We can begin the restoration process soon. Oh. Sina saadad kutse. Kus see oli? Issund. See küsi märk või? Sa mõtles seda õie märke või? Näen seda ekraani peale, mis nukkuga ma mäleta. See on mingi uus avatud maailma. Mingi kosmoses või? Et see on mingi kosmoses või? Warning! High probability of contact with immortals. Requesting the serial number of the device. 97% similarity to mine noted. Ma näen sinne Turantsan kaardi peal. Oota, siin on ka midagi. Siin on keegi, kellegi ka pean jutustama. Mission successfully completed. Thank you.
quest complete. Compiling status report. Sí. Ei, ole veel tullut mulle veel mingi kellekin kanssa rääkkimään. Scanning the device. Warning. Non-standard modifications detected. Quest data added to archives. Yeah, no, we can see that quest data. Nyt on natukene parem, et siis muidu ma lihtsalt rääkisin kogu aeg, mäng käis üle ja ma lihtsalt ise rääkisin kõvasti. Oota, ma pean sipukene natuke vist juurde. Muidu on mäng liiga vaikne. Nii, okei siis. Nüüd peaks parem kuuldavus olema. No, kus need lillad punktid? Oh. Analyzing system components. Efficiency 100%. Ma olen siin üleval. Ma lähen... Minu arvates on üles või siit? Ah, siin on see laev. Kus sa läksid? Mul vahepeal mäng pressib. Ah. Kus sa vaatad, kui äge robot siin on? Mingid radareid. Ei, ma pean need uuesti aktiveerima. Aga see on praegu lihtne asja. Aga ta ootama.
No sisutad. Käid mu kallisalt kaasas. Probability of this meeting was low. Initiating surprise enjoy mode. Kas siit peab alla minema? Issel, kuidas ma siit alla saan? Oota, kuskil on veel üks emotsi. Issel, kus sa läksid? Ei, mul on siin samas veel üks punkt. Asi, mis seal? Friendly object detected. Kuskil siin on mul veel üks. Tracking movement. Ma võtsin praegu seda. Ma ka ei näe praegu. Kus? Siia va? Ma ei tea, ma otsin praegu. Ma sõisin ta, oh my god! Ma oleks praegust alla hüppanud. See oli äge hüppe. Updates downloaded. Rebooting the system. Please wait. Ma pean ootama nüüd see etap. Mul on tehtud see, et ma pean ootama natuke oota. Nüüd ma pean natuke ootama nüüd see, et... Ei ole mingi lilla punkt on veel siin. Jah. Issand, oot, siin oli kuskil oli veel mingi roheline. Midagi rohelist. Oota. Siin kuskil on mingi roheline punkt. Ma ei tea, siin juures. Siin näe, vaata. Siin kuskil on mingi roheline punkt. Oota, ma vist leidsin. See on õhus. Ei ole, siin on veel mingi sihiku märk. Ma vajutake. See on teine variant. Ma näed Ma ei tea, ma praegu just otsin. Mingi punkt on siin. Võt siin kohas, ma ei saa aru. Siin kuskil otsa peal. Aga ma ei saa aru, kus.
asja sellest aru, mingi punkt on lihtsalt siin. Requesting the serial number of the device. 97% similarity to mine noted. Insufficient memory space. Archiving data. Mission successfully completed. Kas see saab neid ka võtta? Nii, ma... Nii... Kus sa ise oled? Ma ei näe sind ju. Pane korraks kaart, kus sa oli täpsemalt. Embi peal. See või? See. See on siin kuskil. Mina saan teleportida sinna, aga sina ei saa. Lähme siis siin jala. Kus sa oled? Ma ei näe sind ju. Ma lendan ju. Mul on hea, mul on see obuna, mul lendab ta ju. Ma ootan su ära siis. Ei, ma ootan su ära. Oh, what? Switching to standby mode. Yeah. Increased heart rate detected. Please calm down.
Issa, andiamo lì sin poi. Quella mola anche se la posso io, raga. Ho visto lei anche se la posso io, raga. Nah. Nah. Ehi, ma mette una smic trocco, non si ne. Quanto mille per tocchi veri, te so io, mola. Ogni volta. Io mi snocco, non voglio tenere, va. Maximum combat power reached. Threat level maximum. Ottimo carrello, ottimo. Representative of your life form detected. No. Ma vai, te sei rellua se l'hai. Ehi, ma vai, te sei rellua se l'hai, come sei. Ma te sei rellua, vai, da. Mulle ei ole jumalatta teistä vekkis. Scanning the device. Warning. Non-standard modifications detected. Sound him all.
Oh, todo lo simple, sale como cuántas alas que. Yo no sé uno más.
switching to standby mode. Punased robotid. Huvitav, kus neid saab? Kus neid? Palju nad nüüd saavad? Ja mulle meeldib inglise versioon parem. Läks see sinise asja sisse siia tohi minna. Switching to joy mode. Extreme caution recommended.
solat. Critical speed, nearing coating melting point. Probability of this meeting was low. Initiating surprise and joy modes. No, he's dead. Creatures similar to you in appearance detected. Hüppata saab selle loomus kobusega. Ei saanud ju. Updated instructions. Please refrain from rebooting me until the operation is complete. Increased heart rate detected. Please calm down. Oota. Sellega ma ei saanud hüppata, ma saan see. Ei ole vaja. Ma saan sellega ka väga hästi hüppata. Life cycle interrupted. Ise ma olen siin alguses jälle tagasi. Mul ei tule vahepeal kiire. Alguses tagasi ja issand, kus see on? Ma leia seda oranssi munkti üles. Võtta mingi loom, sa jäädki sellega jalaga.
Movement efficiency increased. Analyzing system components. Efficiency 100%. What's up? Is it kusit üles saab? Kusit üles saab? See punkt kadus ära juba. Aga ma ei saa üles siit. Nii nõma, ma ei saa lennata siin sellega. Ma ei saa üldse ülesse siit kuskilt. Aga ma ei saa siit ülesse. Ma ei saa siit ülesse ju. Ma ei saa enam. Ma ei saa enam. Kus ma vajutama pidi? Ei killi. Mind ei tuli siit keegi. Vaid ma ei saa siit ülesse. Kuidas siit ülesse saab? Siit ei saagi enam ülesse siis või? Ei saa joo. Ma proovisin, ei saanud joo. Ei saa. Activating afterburning mode. Who saw that? Updates downloaded. Rebooting the system. Please wait. Ma ootan su ära. Mis ma siin ei näe? Kus sa oled? Ma olen siin. Vau! Tule korraks siia! Vaata, mida ma sust järgi näen! Ma olen siin!
Ma ei tea, mängu viga. Ma olen sinna punkti juba. Mis on see lendamine, et see ei toimi, ta kukub kohe alla surnuks. Switching to standby mode. Life cycle resumed. Midline, mul pole rohkem. No. Ikka saab ju. Mis siis kasu on? Life cycle counter updated. Ma hüppasin. Ta vajus läbi maa. Switching to joy mode. Requesting the serial number of the device. 97% similarity to mine noted. No man. Life cycle interrupted. Increased heart rate detected. Please calm down. Ah, issand jumal. Ma olin jälle kinni, ma võisin jälle mingi lõksu siia. Kuuled va? Ma võisin jälle mingi lõksu siia. Switching to standby mode. Ja kuidas sa see... Ah, kuidas sa siit ülesse saan? Life cycle counter updated. Kuidas ma seda pisikse kivi peale siit üle saan? Insufficient memory space. Ma hüppan ju, näed. Ole vaid, ma ei saa üle siit. No näed, vaata kui kaugel see on, noh. Kuidas ma siit hüppan? Identity not recognized. Punkt ei ole jälle ju. Mina mõt lähen. Mis seal vahepeal ei lase hüppata? Ah! Hoiga asi! Life cycle interrupted. Ma kogu aeg hoian. Ja siis ta väsib ära ju. Issand, ma mõtlesin selle... Ei toimi, lihtsalt ei... Switching to standby mode. No, ei saanud üleselt.
Ma sain peaaegu siit jaga, siis ta ei siis vahepeal ei anna seda speciali nuppu, et lipad täna. Siin see on täppina. Ei, hüppada ära ju sinna nii joo. Life cycle interrupted. Ma tulen seda kauda, aga ta ei lase ju. Movement efficiency increased. Ma tulingi siit samasta. Noh. Mul ei ole spessali nuppu siin joo. Spessalit ei ole siin joo. Ei näita. Ma tean. Analoogine näeb. Mul sihib valesti, sest mul hiir lülitub vahepeal välja. Lähen mu õieti. Non-standard modifications detected. Mul ei ole spessalit. Ma mul ei ole seda nuppu jälle. Ei ole ju! Kus sa oled nüüd? Siin. Mis te? See mingid elukad on. See boss Ma ei saa tagasi, on kinni jälle. Ta lükkab mind siia. Dangerous enemy detected. Ei läinud. Ta, mis asja ta ise tuli? Evasive maneuver failed.
life cycle counter updated. Please refrain from rebooting me until the operation is complete. Switching to joy mode. Io poto petto da. Efficiency decreased. Riten mitte saa. Active caution mode. Miksi neit koelaaja sitä? Miksi neit koelaaja sitä? Sinun selja toka.
Analyzing system components. Efficiency 100%. Probability of this meeting was low. Initiating surprise enjoy mode. See on. Ma otsin specialit. Ma otsin nagu mäletki, mis see on. Warning! High probability of contact with immortals. Mina ei tea midagi, nüüd trupud. Laseme need maha oot ära ja rahvud mõtlesta mida. Updates downloaded. Rebooting the system. Please wait. Life cycle interrupted. Kukkusin alla, ta lükkas mind alla. Täitsa alguses lähen nüüd jälle vä. Increased heart rate detected. Please calm down. Jälle kukkusin alla. Switching to standby mode.
cycle counter updated. Life cycle resumed. Vaikka johonkin teistä savattu tuomaan, se on niin hoikaa. Oliko se mingit sillahat olla siinä? Et saaks kõndida karakteriga. Saada mulle ka siis. Jaa, sa saatsid äkst... selle... ma võtsin. Korraks kuulen enda seda äältä. Prototype. We are going to see if there are any side effects. Okay, täiesti normaalne. Oota. Oota, ma käin tuletis ära. Sellepäst, et olen nii kehva kvaliteediga videokaart. Ta kasutab nii kehva kvaliteediga videokaarte. Näete, see on siis HD operik siin. Pange kindlasti mu... videodele ka põidlad püsti, nii et laikega mu videos ja ma ei teagi, ma ei oska kõidagi rohkem võelda, aga kes kindlasti seda otse streemi täna vaatab, siis korraks käin Facebookis. Facebook, issa on jumal.
Oh my god. Insufficient memory space, archiving data. Oh, también no toca nada. Ma kutsun endale natuke vaatajaid, et kirjutage mulle või ma ei tea, pange lihtsalt põial püsti see streamis, nii et ei, sinule võib seal põileid alla toppida, et nii, good, lähme edasi või? Mis sa sellest võtsid? Kardad või? Oota mind ka, kuhu sa kiirustad? Ma ei vitsi kõik seda võtta. Ei. Ma pole lihtsalt jõudnud. Mina perisa! Mis sa tegid? Post ju servergi pannud virk võrkena, mine! Oh, ta logis välja. Ami pekki võrk on maas. Error. Äkki mingi update võibolla siis. Tuhli, ootame natuke, noh, ma mängust välja ei login. Ma ei hakka välja login, mul käib üldse stream. Okei, nii püst. Ah, ikka on error. Raudsetele hooldavad seda mängu. See oli alati nii siis, kui... Oota, kus see oli? Kus kohas see oli? Oota, see kui see otse... Mängust või? Ma pean siis streami katkestama. Kas ma pean streami katkestama või? Mängus täiesti välja. Mängus oli mingisugune. Ei, ma panin. Oh jaa, täiesti isegi jätkus. Heartbeat detected. Type of creature. Immortal. Identity not recognized. Lihtsalt juba tõist. Requesting the serial number of the device. 97% similarity to mine noted. Ah, millegi pärast kiskus mu RPS oli. Oi, sinu sõba. This creature killed our men. Watch out for the axe. The bird knows you are coming. Be careful. Let's sit down.
glasses though. Systemization in process. Miksi sitä kasvattaa niin lihtäis mappiisi? Mun pian kovistua. Mun pian kovistua. Sulla ei ole sisoa. Puta, mitä kysyn vielä? Se, se vaan. Niin se on tietysti. Barely caught our breath after the first wave when this monster appeared. It tore one of our men apart. The Carryard intends to hide in the burrow, destroy the burrow and his plan. They surrounded us and drove us towards the center of the island. I don't remember escaping. I can still see those horrors. Switching to combat mode. Requesting updated instructions. Please refrain from rebooting me until the operation is complete. Specially dangerous enemy detected. Victory details added to personal file. Useful resource gathering completed. Sinu sahti kirjoittasin YouTubes. Se on streamikä. Threat level, maximum. Yes. Ma läksin juba välja. Ma stream. Või sa jäid peale juba, saad kekkutada kelkida.
ei võta. Ah, võta siis. Mitte seda, kus nii lihtsalt suruma saab. Ah, jaa. Oota, sa oled kus juba? Mul on jälle siis nõmedas avatud maailmas, kus lihtsalt kukub läbi, ma ei tea. Vajutan sinna. Nii, see on nüüd julm appa. Kui julm see on? Väga julm. It's a prototype. We are going to see if there are any side effects. Vajutan juba aspekt. Kaksi juba tulema nüüd tukäni, kui sa suunad. Oota natukene. Oota mind natukene, eks? Jaa, no okei, hakkab võid liikuma hakata juba sinna siis kui vaikselt. The town has been under siege for a while. The Templars desperately need help. Okay.
Mod, mod. Life cycle interrupted. A special Morganite troop is approaching. Switching to joy mode. Enjoy yourselves, my loyal servants. Mira. Mira si te vales ahí, man. Non ci sono tutte queste. Mitä sä teet sellella? Et mitä sä teet sellella? Kauan mä oottan sun järkeä. Ma ei viitsi, mut on ei. Ei itse mitäkö yksi tää. Ma hiljem täidän. Mä oon niin korkea karakteri.
A ver si nos curca. Suddenly, not all bola. Oh my god, ma pean uue hiire lihtsalt ostma. Ma ei tea, see hiir lihtsalt vahepeal üritab täiega välja. Ma niisama tšekkan praegu, vaatan, mis riideid mul siin on. On küll. Aga kus neid vaadata saigi? Issa, ma mäleta. Ah, leidsin neist. Ei ole? Siin ei ole. Mis asi? Oho, vaata siia. Vaata siia. Analyzing system components. Efficiency 100%. Riietus. Ma sain selle riietuse täna. On küll, näe. Ah, see on see relvade komplekt, siis toota. Päris äge on. No vaata, ma täitsa algus sinu võtta. Need on, nüüd on alati alguses olnud. Mis on kui nommi? Vaata, mis riietused. Vaheval võiks vaja midagi ägedat. Vaata, mis mulle rohkem meeldib. Sul sellist ei ole. Sul sellist ei ole. Seda. Ei ole. Ei ole või? Aga selline. Ma vaatan kõndale kõige kõigelt. Mulle meeldib üks riietus, mis sul on, oota. Ma tulen korraks sinu juurde. Ma näitan sulle. Thank you.
Reminder, regular warranty maintenance required. Outer shell changed successfully. No, menkin mitä se va? Mitä me teemme, menkin mitä se va? Saatat minkin kutsuja vähän. No vitsin. Jaa. Tää skorpionittekö. Genius creations, a little something to help you out. From Flavius with love, so to speak. Come on. No, let me tell you this. Niin matalas mappis kuin. Kymmenenä.
sending victory data to Divine Observatory. The central yard is up ahead. According to reports, there should be a lot of eggs. Mira. Mis sä sitten sitä tulee siia? Tää siia tulee takaisin! No mä tulin takaisin. Scanning the device. Warning. Non-standard modifications detected. Ma ei saa mul hiir lülitab välja. Creatures similar to you in appearance detected. Sufficient memory space, archiving data. Ma saan surma. Optimization in process. There's a shaman blocking the way, but it shouldn't pose much of a problem for a mortal. Dangerous enemy neutralized. The central temple is through the east wing. It appears to be empty, but keep your wits about you anyway. Ma pean vaatama, äkki mul iire driverites mingi viga. Ma pean vaatama, äkki mul iire driverites mingi viga. Analyzing system components. Efficiency 100%. Mul on iire, aga... Ma proovisin, ta teeb sama moodi.
inside the temple. I think it could sell any sure as he likes smoke business. Meelega võttis selle, et saaks ise need ära tappa. See on samasugune. Resource reserve increased. Probability of this meeting was low. Initiating surprise enjoy modes. Sitwa. Life cycle interrupted. Kus sa oled? Oota, kus sa oled? Ma leidsin. Kus sa läbi lähed? There's the main clutch. Your task is to eliminate the guard. We can do the rest. Extreme caution recommended. Yes. No idea. Ma ei ole siin. Oh my god, my... Ma ei tea, kus sa oled. Siin samas oled va? Siin va? See va?
Ei. Ei tohosin moppis mängida. Aga kus sa oled umbes? Ma ei näe sinu. No ma näen jo. Okei. Okay. Oh my god. Life cycle interrupted. Ma vist sattusin siia va. Oled va? Oled sa siin va? Oled sa siin va? Ma alles tegime seda ju. Tegel ka ja. Vah? Vau. Kuule, kas sa seda tead va? Skywalkeris liigub karakterid sinu. Liigub, tule vaata ise. Näe, ma näitan sul, tule vaata ise. Kuule ta. Kui ma räägin, siis ta liigub suu ju. Ma ei tea, aga mul millegi pärast käib. Liigub. Aga ma ei tea, mul võibolla on see ees, mis... Pärast võid sellest, kus see bossi osa, siis võid pärast jälgida seda. Oh my god! Mis on tema, mis nüüd on? Nii tumedad. Ma ei näe midagi. To stand by mode. Much legal, I don't know. Extreme caution recommended.
Fate che prova. Oh io. Un bandage, cosa sono dei loro? Oh, so what the pencil like a life cycle interrupted. Ne saab täiesti online'is mängida. Threat level maximum. Kuidas maa alla lasid? Ei panud järgi sinna siis. Oh my god, mul langevad elud selles sinisel. Ma ei tea, mingi sinine ope on maas, et see siin langevad. Näe, ta läheb sinna maal lõppa järgine. Kuna see tõttu. Seal saab ka mängida need Steam'i kasutajad, saad mängida siin kohal. Ma ei usu eriti äkki. Thank you.
edes klassistakin. Mulla on myytä pitkä. Ei se kun paljon niitä tyyppi, se on kik modista nagu ei selle ühe karakteri. Või selle ühe kolettise kolla. Ma tegin teist üks ära, te vahtisite lihtsalt pealt. Saada mingi aspekt või midagi. Saada mingi teine. Oh my god. Kus sa oled? Mis teed siis? Oh, jumps selgel. Requesting updated instructions. Please refrain from rebooting me until the operation is complete. Sul on seal ka naise karakter. Heartbeat detected. Type of creature. Immortal. Identity not recognized. Choo.
Yeah. Jaa, ma võtsin su vastu. Ma näitan, mis karakter sul seal üldse on. Ata Friends, ma võtsin su juba vastu. Ata Friends. Oleks... Võibolla sa oled juba. Mida, kus kohast? Issand, kus kohast? Ma ei mäleta. Ma ei mäleta. Nii, ma ajutasin. Left. Ei ole, ma leia. Ma ei leia. Ma ei leia. Okei, ma lõpetan praegu üks streami. Pange kindlasti pöial püsti siis. Et olge siit pleda. Tõsi jah. Analyzing system components. Efficiency 100%. Siis pange põhjal püsti ja kui tale meeldis tänane mäng Skywalkeris. Nii et ma arvan, et ma võibolla pärast poole tulen veel mängima. Nii et olge seda pidi. Tšau, siin oli Annabela SA, nii et mu YouTube kanal on ka Annabela SA, nii et siis saate mu video siin kindlasti likeida. Aga mis siis ikka, et tšau teile ja olge tublid. Ma lõpetan siit streami.